non hamphang asong do-an sitame political asong do-an latum aphanta isi kachiningrilo. La nangchisong pidun tha laso alam angsong an nangkele nelitum aphansi nelitum ahin pen nangchiningrilo. Laso achelan ador kapikomji aphan chisong pipi pusi nelitum aphan ningthelo. Lapen non kevangji lake so amei pensi neli ningjelo. Jaru moning ke loyalty pavedetji aphan tum, mane a party atum, political party atum lahai nang campaign-i nangne, laso pen ke nelitum abang ke non kedamtang an tame nelitum aphan nangkachongthu saide, laso akam chokdet dikdik ke nelitum ke laso alam pen, political alam pen nangpichok, laso alam pen la Jaru a royalty pavedetpo pu pen nang campaign-i nangne, nelitum ning kangsam komat aphan ma nelitum si vote piji, ba akam chokdet dikdik ke nelitum ke vote pi thekthe, laso alam pen abang ke nang campaign-i nangne rong arlo. Laso amei pensi neli ningje ponlo. To non kani na. To, pini nelitum dak Chephubang arong along nelitum pi apotsi pherangke amei kephan nangkok ma pulotangte nelitum dak nelitum kanghong ani ding olo, nelitum chesik ke chesiklo bonsitame non der thuchet anlo. Seta nelitum ta isi kanghonglo. Non dak Karbi Anglong along nelitum theklonglo Business Association pusitame do, lapen chuning hata theklonglo Broom Buyer Association puta do, lapen pipine Farmer Association to hoyat pupine ne do. Lasi ene ke lahai atum lahai hui ador kekom, haihui alam ta nangchesong pi bon pusi nelitum ta chonghong bom. Bonsitame non anta ithebak ta arjulonglelang. Amatsi pini an abang ke chelan ta ingni thu-et jat-et anlo. Ladak theklonglo nelitum la gari along kehumdun ador kesopik ajok anuttin sitame ningri krungkrang angselo. Lasi pini abang ke nelitum nanglitum aphan nangchophan nangkoklo. Lapen nanglitum sitame dak habit haram an kahelo sitame kevang thek apot nelitum ahin pen sitame, kam klem ahin pen sitame akirup pilo. Lasi non neli ahin pen kethanji abang ke soni alam, la soni than pensi pajut ponkokpo. Lasi ison abang ke arphek katiki ko-an sung ma lapen ko-an joi ma, lapen soni abang ke laso arphek ko-an ke tiki kesung sitame kopi apotsi tiki nangkok ma, la soni alam than ponpo. Lasi non kechengsi abang ke arphek katiki ko-an kesung ma, ko-an kejoi ma, laso alam si than ponpo. Lapen laso alam kethan abang ke la arphek katiki atum aphan le neli kethanji lapu kalilo. Ha council along kangni, non kangni klung atum lapen la chelan along keklemdun mohol kehum atum la thang chinine pen poisa keduk kelak atum aphan kangsirdun lahai atum aphansi ko-an sung ma laso alam si than ponpo. Lasi arphek ke-e labang ke pini akhiti ason e choklo pulotangte mo athelik nangpo jorlok, lason abang ke kalidet. Alam abang ke arphek abang ke rit ason pansi daksi rit alongsi e nangji lapen pandet pen la e chok pule kereng ta kali, sok nong lake le tak e nangji lapen sok le nong pusitame arphek le melo pulotangte sok e memelo, sok le melo pute arphek e memelo lason. Lasi non arphek edet pen laso ningkan le kesatlong phiji ta kali, ningkan hini aphi ansi satlong seta komhek lapen la-an aphisi ongchaji. Lasi la-an la angbong pen laso arphek rikang rinu pen chenglok ko-an ne ke bihek pen ka-ora dunji sungkrung khangjang. Lasi la-an klemdet aphisi ilitum sanlongji lapen la kesan pen la-an angbong pen kesung nai abang ke kapakreng abang. Arphek ke a quality pu ta hisap damdet, 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor lasonsi do. Lasi 1 nombor abang pulotangte santa santa prang ni January tangdet ni lapen arve cham longledet ni lapen kete abang pusitame arve aphan abang ke parur longledet nangpo, ar-e kedo yo ta heno, lasi lahai hui sungpik kapakreng ni ta, lasi la-an aphisi choyor longji. Lasi kesan pusitame lake kachiri nai siksak pik kesan ni ta sung-o. Chorangse la arong kechor apot chorangse yat le pran chetong dut hisap ansi Pini along lapen kesan pusitame ilin along pen akecham kesan ta sika throksi nerkep bas along pen sika kep akecham si kesan anam ta alam asungkrung apotlo. Lapen akecham jongsi la-an pulotangte mo akreng abang chojor thulongpo ingkoi ingkoi ra pho vet. Anke la ilin ajaru bar phek mo krengdet pulotangte pua hini ta ave. Pulotangte kepan dolang. La-an kepan apangni pan nangji, si lahai hisap thai pulotangte dak akejoi kali methang apoisa si kedun si do-olang. Si jo, lasi la-an akesung keklem nang. Lalo, arphek katiki abangke kejoi ke kali. Lasi la kadokave arphek katiki hor arat an pusitame labangso keklem kedam kesung alam abangke council asor aphan lapen la chalan kehum atum punon jat punon la akejoi pen kechodun atum aphan abang lamthe chipidun rep pen anuttin sitame chepaklangdun pen sungkrung pu alam abang chepaklangdun rep asonte me pari pusi nelitum hem pen sitame choningrilo. Lapen sonni alam abangke an akesung pulotangte pini akhiti tiki rong non, pilo la kesung nai tiki nangpo puta matha abang do-i mane. Sitame non ilitum thekdam longlo, agriculture asor longle ketest pu dodo. Le kopi laso longle along kopi ahormu ke-e si keme ma pu laso ketest do. Non ilitum dak pu West Karbi Anglong la Meghalaya border kedai anatthu along an abangke dak nelitum belek belek akhiti pusitame nelitum klemlo seta an keme-o lapu kalidet. Dak ke pini anok le cho-edunji pusitame amil ave. Pini asal cho-edunji pusitame dak ma chojor cholang thai ave. Pini akove dak la Meghalaya border kedai an abangke arphek katiki si ong munak asonlo. Dak ke phan thomkep abak hisap an abangke arphek katiki si do-i ba netum arong dak Chephubang arong abangke dak ke phan throksi kep ra pho ba throk nerkep an abangke arphek si edetlo non abangke. Kopi pon ma edet pulotangte inglong along ke netum ke kereng-i avarsai belek puta ave, sakori, government sakori pusitame chikidun mong ave, thekserser atum do pusitame kereng avarsai cholong thekthe, business pipine biha bepar le choklem unji pusitame atiri kave, kahelo le chongdatdun ta thekthe amatsi penang an atum thek reset atum do sitame jaru akhiti katiki pensi damtang an ador asapsap do ahutsi pine pina beha bepar aso asa sitame dak pensi atiri long-ilo lapen osomar la ningkan isek hemtun isi chepangreng-i aphan sang han pen pine sabun jangthu pen chenglok osomar kapacharli punon, college kapacharli punon, pine a-tuition a-fee punon, rong chirung chirek punon, kenangji ason an la ningkan isek hemtun isi ang pen la rong akam punon la-an kenangji an pine achuyun chuku, rong ke rong op punon lahai an sitame nelitum ke la arphek anam si chikibom. Ladak kachiki abang lasonlo, mane nelitum abangke inut bak amalik, lata amalik ta arleng lapu ta kali, mane chom arleng atum abang chomang lo hang nangpo, halatum si alongsi nelitum abang la ningkan isek dorde phophe an sitame ladak si chuhum nangpo, pu pasuli dunbom pu ajatlo. Lasi la-an pasuli lahai hangdambom, hangdambompo mo, la jaru jorpo, latum si nangching, laso jaru nangchingthumpo, ladak si poisa nangthan unpo. Lasonsi damtang an pusitame sulibomlo. Bonsitame non chuning pen pining an abangke arphek abang ta ador kavedet lapen council asor abang ta la tax royalty ke abang kapaso aret ajoine pen nelitum abangke ningkan hini kethom anta non anta apreng jodun-e lasonsi dokoklo. Lapen kedamtang pine private school, Don Bosco, pine Miju lahai Press, lahai hui school apadun atum osomar an pusitame non abangke rong si pachidut, chidut thunang-et asonsi nelitum thekdam longlo. Lasi langnam-etlo pulotangte rong alom non alom ke pu West Karbi Anglong la jaru katiki atum an abangke kesung nai abangke la arphek katiki. Ador kave ba ador abangke lake pudam thekthedetlo sitame chalan ador kapaso pen ajok penang an akesung chetong nanglo nelitum along. Lasi council asor aphan tame choningri ingtung, nanglitum Karbi Anglong jongsi pachingthur nangji ba Karbi arat jongsi pachingthur nangji pulotangte konat ma Karbi atum kopisi keklem pensi latum kachingthur ma, lapen kopisi latum klembom ma, latum kabor-i ason nanglitum nangbor-idun pen, latum along cherap chetudun pen pulotangte voreng avarsai le avedet pusitame belek belek lahai hui jaru katiki pen pusitame latum ta kereng-i avarsai dopo lapen beha bepar pusitame nelitum chochengdun thekpo. Non abangke poisa tangka avesi belek belek ta choklem thekthedetlo. Lasi Council asor aphan ako choningri thule thotlo, nanglitum la arphek kachoyor cholang ahithi abang ta Karbi Anglong van pen nelitum dak joike pen choyor long pusonte meparji. Non abangke dak methang Karbi Anglong along chotiki chinghoivek vek ahormu pusitame methang Karbi Anglong along ma choyor cholang athai ave, ha Meghalaya pon matik. Lasi joike pen nelitum aphan ladak abojar nangvanpi thek, ahithi nangvanpi thek pen nelitum joike pen choyor cholang long pusonte la-an so se si joi chelang. Lapen ison ako choningri thu angtum abang lalo, arphek isi forest ahormu pusitame non abangke habit haram along kelong thuthedetlo. Methang katiki la bagan kakhuli pen bagan along masi non abangke do-erlo. Lasi laso ahormu abang ta agriculture product nangkebonai pidet thek pusonte labang anso se meparji. Lapen nelitum kachuki chotiki chonghoi atum ta Council asor aphan tax pipe pu alam nelitum pudamde. Bonsitame nelitum ladak tax kipi ta mane komchet te asapso bak ilin along pen sikai si abak le nanghangdun chot lapen labangso a tax kehang a system ta department asor, forest department asor aphan pek pen la choyor dam atum aphan le latum le challan system abang pavedet amat la tax abang la forest department asor abang ilin ador, ilin along pen sikai si ador pusitame lason nangthandun pen lason le hang rong pusonte nanglitum la tax along abang ta la-an so se non nanglitum ko-an ma kelong, la-an so se si nangtum tax abang sitame longji lapen la-an so se si nanglitum ta tax abang kelong ongchetji. Alam abangke non jongsi nanglitum tax abang ador pasuret pulotangte thek non kelang nam ateng pulotangte moning moning pen abangke arphek katiki abang si avedetpo. Nanglitum ta tax abangke ahormu le ave pulotangte tax ta kehang athai ta avedetpo. Lapen hala hormu do-an pulote keklem kedam atum aphan ta pareng nangkok apot un-an abangke lahai hui amat abang kamatha nangmatha pira nelitum aphan nangrapdun pen moning ba pining pusitame non si kechenglang apot nangklempi vekpo pusi nelitum ahin pen tame ning theklonglo. Non council along kangni bom atum aphan lapen hamphang asong atum aphan sitame klempi tha pu nangchoningri pipo pusi nelitum pen ta ning thelo. Lasi